Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Rah Jainal 91. Apa kabar semuanya teman-teman di rumah? Semoga kalian selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Kali ini saya akan membagikan resep kepada Anda cara mengobati batuk berdahak dan berlendir ya. Bahan-bahan yang saya gunakan, yang pertama saya menggunakan 5 buah cengkeh. Ini saya menggunakan cengkeh. Kemudian saya gunakan kapulaga ya. Saya gunakan 2 buah. Kemudian saya menggunakan air 300 ml. Kita lanjut. Cara pertama-tama kita rebus terlebih dahulu cengkeh dan kapulaganya ya. Kita masukkan ke dalam panci. Ini kapulaga dan cengkeh ini sudah saya cuci bersih ya teman-teman. Kemudian kita masukkan air 300 ml. Kita rebus hingga mendidih ya. Kita tunggu hingga mendidih. Setelah mendidih seperti ini, kemudian kita angkat ya. Kemudian kita masukkan ke dalam gelas ya. Ramuan ini kita tunggu hingga hangat terlebih dahulu, lalu kita konsumsi 2 kali sehari ya, di pagi hari dan di malam hari. Sangat mudah dan simpel kan teman-teman cara pembuatannya. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel ini ya, agar channel ini memberikan manfaat untuk kalian semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.